Nie skorzej ten grabie pokryty cestą, hasioki tam są. Oberschlesien ist mein Liebesheim. Witam Was Rostomili ze gminy Hrabkowice. Ja, Hrabkowice CH, tak powinno się to czytać, nie bez K, ino klang CH, czyli pomiędzy H a K. Łońskiego tygodnia byliśmy we mieście Hrabkowice. Dzisiaj we tych wszystkich wsiach, no nie wszystkich, no ale we części tych wsi, które są we gminie Hrabkowice. Myślę, że chcę by jeden film zmajstrować, no ale zaś by było 45 minut, tak jak we walcach, toż potajlował, że to tak. Słuchajcie, a dzisiaj mamy połowa października, jest 20 stopni. Ten chód może nie szczimuje aż tak, bo kiedyś wyłaził ze chałupy, tam u mnie na wschodzie Górnego Śląska, 100 km stąd to było słońce. Tu tego słońca trochę mniej, no ale koło 20 stopni je. To co wam pokazuje, co je tela i tela kilometrów od Katowic, to je w linii prostej, tak aby my piechty szli. A wiadomo, cestą je dłużej, no i też jada z łazisk, a podawam punkt orientacyjny jako Katowice, co by było prościej. Kiedy jechał, słuchał żech radioka i pieronie durś go dają, lokalnego radioka, durś go dają Opolszczyzna. No, pieron by mnie trafił, bierę mnie, że. No ale co tu się dziwować? Słuchajcie, to jest rusycyzm. Może być Lubelszczyzna, ja? Ale tutaj na tych placach nigdy nie było czegoś takiego. Ja? To rozchodzi się o to, co by rozmyć ta śląskość, co by spolonizować jeszcze tę ziemię. To jest zachód Górnego Śląska. Ja? Nawet Śląsk Łopolski to nie ma precyzyjne określenie, no bo kaj się ten Śląsk Łopolski napoczynał. Czyli wyciepnijmy te słowo Opolszczyzna, no ale ja się tym nerwuję, a ludzie, których ojcowie mieszkają tu od setek lat, sami używają tego określenia. Beispiel, jeden ze posłów, jeden ze przedstawicieli mniejszości niemieckiej w debacie przed Welunkiem właśnie powiedział Opolszczyzna. Jako my mamy się o to hajać, kiedy ci, którzy tutaj mieszkają, kiedy przodkowie, ojcowie mieszkają od setek lat, tak gadają. Pamiętajcie, żadno Opolszczyzna. Opolszczyzna. Górny Śląsk. I my ten Górny Śląsk będziemy dalej odkrywać. Dzisiejszy film jest kontynuacją filmu z Łońskiego Tygodnia. Hrabkowice, po niemiecku Krapic, to gmina miejsko-wiejsko, w której kwateruje kole 23 000 personów. Do gminy przynależą miasto Hrabkowice, jako też dorfy Borek, Górno-Dąbrówka, Gwoździce, Jarczowice, Kurnico, Ligota, Nowy Dwór Prudnicki, Pietno, Posiłek, Łopolski Rogów, Steblów, Ściborowice, Wesoło, Żużelo i Żywocice. Nasza dzisiejsza rajza napoczynamy od miejscowości Górno-Dąbrówka. Pierwsze wzmianki pochodzą ze XIII stulecia, no ale godo się, co wcześniej już koło roku 1100 stał tu obronny zamek. Zamek, który zniszczono podczas wojny 30-letniej, lata 1618-1648, tutaj na Śląsku, no, było moc zniszczeń. W 1490 roku wcześniej nabyła to wszystko familia Rogojskich. I oni nie skorzej właśnie po tej wojnie 30-letniej odbudowali zamek, pałac. Ten pałac, który tu dzisiaj widzicie, to jest pałac ze zaczątku XX stulecia, od 1907-1909 rok. Całkiem przebudowany.
od familii von Teichmann, którzy w XIX stuleciu nabyli tutaj te wszystkie zabudowania naokoło, które są, te bogactwo, które tu widzimy i pozostałość murów ze średnich stuleciów, a na zicher ze XVII stulecia, to wszystko naprawdę jest piękne. Dzisiaj pałac jest prywatny. Po 1945 roku zdewastowany. Były tu stajnie, nie skorzej ośrodek BHP do robotników PGR-u. W latach 80. pałac stał pusty. W 90. kupiony od prywatnego właściciela. Chcieli tu zmajstrować hotel. No, hotelu nie ma. Co tu dzisiaj jest? Rogowsko hodowla roślin, no, Rogów, bo tu niedaleko Rogów Opolski, tam też będziemy, tam też jest pałac. Pięknie to wszystko, tu tak bogato wygląda, mało wieś, pieronie, no ale bogactwo jest niesamowite, co świadczy, jakie te place były kiedyś. Bogate dali są bogate, no ale już ten blichtr, który tu był, troszkę minął. Pamiętacie film o Zdzieszowicach? Jeśli nie, to kuknijcie tam. To jest ta koksownia Zdzieszowice, którą żeście nie widzieli tak genau wtedy, bo ona jest dobrze widoczna z dalsza. Ja, w sumie niedaleko Zdzieszowic, no ale nie we Zdzieszowicach. No i lepiej ona jest widoczna, kiedy się jedzie na tej strasie przy tej koksowni. Moc razy, że tam przejeżdżą, no ale teraz jakoś nie przejeżdżą. No i większa koksownia w Europie. Sumy we Rogowie. Pierwsza wzmianka o wsi pochodzi z 1305 roku. Godo się, co we szczednych stuleciach byli tu templariusze, no ale nie są my zicher co do tego. Godo się o zamku, który był połączony ze zamkiem we Łotmęcie, kajmy byli łońskiego tydnia, kuknijcie se, ten tajlik borichtich się werci. A tutaj mamy dynkmal ku zocy ofiar I i II wojny światowej, i wojaków, i cywilów. I co tutaj mamy? Ufundowany od mieszkańców Rogowa. Po polsku szajbnięte, no ale mamy ta śląsko konstrukcję. Nie przez, jak to niektórzy go dają po śląsku bez, i no od. Tak jak też w polskim kiedyś dawno było, niekiedy jeszcze we kolendach słyszymy, kiedy na Boże Narodzenie śpiewamy od proroków ogłoszony, od narodów upragniony. Taką konstrukcję, która była kiedyś we polskim, dali je we śląskim i tak powinniśmy go dać. Mamy też tu rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem świętego Filipa i Jakuba, zmiankowany już we XIII stuleciu, rozbudowany we XVI i nie skorzej jeszcze we XX stuleciu. Kościół wczesnogotycki, choć na pierwsze takie ciepnięcie ślepia można by powiedzieć, co to jest romański sznit. Ja, to jest wczesny gotyk z elementami renesansowymi, no bo ten XVI stulecie, kiedy był rozbudowywany. Kościół jest zawrzyty, nie wejdziemy tam, 2 msze we niedziela, 1 niedzielno we sobota o 6. Pałac w Rogowie to największa atrakcja wsi. Niektórzy go dają całej gminy Hrabkowice. Wybudowany we XVI stuleciu od familii rogojskich we stylu renesansowym. W XIX stuleciu premier Prusów Christian Heinrich Kurt von Haugwitz dobudowuje zachodnie skrzydło w stylu klasycystycznym i zakłada park w stylu angielskim. W 1932 roku umierał Heinrich von Haugwitz. Pałac przechodzi do duńskiej linii rodu, a nie skorzej powstał tu ośrodek szkoleniowy dla Hitlerjugend i przybywają tutaj synki z Berlina. W 1945 roku Czerwoną Armią niszczy pałac. W tamkaj jest mniej zniszczony, powstało przedszkole, na większych placach sypanie. W 1947 roku
Wykludzają truły ze mauzoleum wcześniej zniszczonego. Truły też częściowo są zniszczone. No w to, no chyba Czerwonej Armii już tu nie ma, tak myślę. To w to może wykludzać. No Poloki miejscowi, kaj to wykludzają na Friedhof Farny i chowają we nieoznakowanym grabie. Nie skorzej ten grabie pokryty cestą, hasioki tam są. Niestety na Górnym Śląsku i nie ino, bo na Dolnym i na inkszych placach, jak to Poloki mają radzi godać ziemiach odzyskanych, pozyskanych, lepiej godać tak richtig. No takie coś się, park mały, no ale fajnisty, roztomajte takie rzeźby, takie łone i strom, obejrzyjcie, naprawdę fajnisty. Przeskoczymy na chwilę do 97 roku, lipiec, obejrzyjcie, tutaj sięgała woda, powódź. W 1964 roku pałac przekazano Miejskiej Bibliotece Publicznej we Łopolu. Zniszczony pałac. Dzisiaj są tu cenne starodruki. Biblioteka funguje dalej. Parter tego pałacu możemy zwiedzać dziennie okrąg poniedziałków od 11 do 4. Co godzina je wchód. Ja, a ja tu łażę po tym parku. No naprawdę fajnisty plac. W 2010 roku odnaleziono plac pochówku familii von Haugwitz. Zidentyfikowano szczątki, ekshumowano je i w listopadzie 2010 roku pochowano tutaj w tej odnowionej kaplicy mauzoleum. No i dobrze, niech tak się dzieje wszędzie na Śląsku i na tych wszystkich placach, które Poloki przejęły i bezcześciły te place. No i jeszcze modzie takich placów, w których te mauzolea są w tragicznym stanie, osobiście żech widział. No i co? Mamy tutaj tabula, w to tu jest pochowany Pauline, Paul, Henriette Sophie, Kurt Urlich, Lucy Caroline, Heinrich Kurt. No i widzicie, Heinrich Kurt to jest ten, co widocznie przebudował ten premier Prusów, co dobudował te skrzydło klasycystyczne, bo on się narodził w 1844 roku, no to ja pod koniec XIX stulecia mógł tu mieć i umrzył tu w 1931. Ja czytał, że we 32, no to myślę, co tu jest dobre, a Haś był Feller, no to był ten ostatni właściciel, ja, Heinrich, albo nie, no bo ja godał kieronie Christian, no nie wiadomo, bo tam 3 roztomajte miana, a myślę, że to jest ta sama persona, ja, Friederike von Maubeuge i Adelheid Fredine, ja. I tu mamy tabula, jeszcze tako, kaje szrajbnięte, co Wojewódzka Biblioteka Publiczna w Opolu i Starostwo Powiatowe we Krapkowicach, jako też Amt Miasta i Gminy Krapkowice, właśnie w listopadzie 19 dnia miesiąca 2010 roku zmajstrowali to wszystko i po niemiecku jest szajbunek. Zróbcie stop klatka, w to zno dobrze niemiecki i poczytajcie. Ponoć tu są felery. W 2011 roku odkryto felery gotkowe. Nie wiem, można to już poprawili. Ja nie znam tak niemieckiego, co by właśnie powiedzieć Eli to jest dobrze, Eli źle. Szrajbnijcie, co o tym myślicie. Tu Herb, Familie von Haugwitz, wszystko zawrzyte dobrze, bo kejby zaś pieronie jakieś bandyty tu przyszły i chcieli zniszczyć, to no widzicie, w cywilizowanym landzie się takich rzeczy na nie wiadomo jakie kłódki i tak dalej nie zawiera. Tu mamy podwójne wszystko, no ale jak już to raz zniszczyli, to drugi raz też niestety ktoś może wpaść na taką ideę. Dobrze, jest to zicher. We wsi są też 2 wielkie, nieczynne kamieniołomy w opieni szczotkowo-triasowych ze zjawiskami krasowymi i piaskowaniu. Temperatura spadła do 16 stopni, a tak richtig je
jeszcze zimniej, bo wiatr jest jeszcze bardziej srogi. A kajmy są Piętno, Laszik, Teichgrund, bo to są te niemieckie miana. 1298, pierwsza wzmianka. Czemu my tu są? No obejrzyjcie. Kaplica z 1922 roku. Święto Hedwig, nawet Hedwig jest tam szajpnięte. Tam jest też tabulka Kaj była powódź. Tam wam pokorza. Są my tu z kuli tego, co wieś we już czytą Roztomili, co by wam pokazać, co by nie pomylić. W 2005 roku Piętno zajęła pierwszy plac w kategorii najpiękniejsza wieś, drugi plac w kategorii najpiękniejsza zagroda konkursu Piękno Wieś Łopolsko. W 2010 trzeci plac we wojewódzkim konkursie koron i wieńców żniwnych, a w 2013 trzeci plac w kategorii najpiękniejsza zagroda wiejsko konkursu Piękno Wieś Łopolsko. Słuchajcie, ja tak szukam te piękne wsie na Górnym Śląsku, już mam lista. Są piękniejsze od tej myśla, no ale fajnie zaaranżowane. Kiedyś był we Małopolsce, Zalipiu, to tak to zamianowali najpiękniejszą wieś Polsko. No Polsko jadą, Małopolsko, no choć myślę, że są i piękniejsze, bo Zalipie pięknie wygląda ino na bildach, na filmach, a tak richtig nie werci się tam jechać i godą znajda na Górnym Śląsku jakieś wsie, które są piękniejsze. No i te, które mam na liście, biją Zalipie naprawdę na Górnym Śląsku mamy piękne wsie i bez to też chciał, że tutaj przyjechać, badać, eli to wpisać na lista, chyba jednakoż nie wpiszę. Słuchajcie, tutaj znajduje się też dyskoteka Discoplex A4, największa dyskoteka w regionie. Tutaj mój znajomy z Łazisk jeździł, no, nie wiem, eli dali jeździ na ta dyskoteka, a słuchajcie, no to jeszcze na Krapkowskiej 1A to się znajduje, no przy autobanie A4. Toż jak ktoś chce tutaj przyjechać, no to proszę. A jeszcze Roztomili, o tutaj mamy jakiś taki skwer, tam mieliśmy jeszcze też sportplace, Feuerwehra jakieś, co tu mamy, najpiękniejszą wieś, a no to mamy, obejrzyjcie to, 2005, ja, tytuł zdobyli, partnerstwo z miejscowością Mittelhof w 2003 roku. No wygląda to fajnie tutaj, no ale widział, że piękniejsze wsie. Pewnie Hudrzech musiał symnąć, no nie musiał, że no, ale nie byda wyglądał jako Kasper w deszczu, w hucie słomkowym od słońca. Dobra, jadymy dalej. Pogoda richtig się robi niefajno, zapowiada to podzim. No, jutro ma być richtig niefajnie. Dobrze, co dzisiaj nagrywamy? Kurnico. I co tu mamy? Na wchodzie do wsi mamy Dynkmal z I i II wojny światowej. Na boku są tabule z I wojny, a tutaj mamy z II wojny. Tam widzę właśnie sypanie, kiedyś czytał z XVIII stulecia, a my jadymy do kościoła. Kurnico to richtig bogato wieś ze średnich stoleciów. Obejrzyjcie, jak to wygląda. Te kapliczki to przy chałupach jedna, tam była druga i fajniste zabudowania. Jest hydryny w kościele rzymskokatolickim pod wezwaniem świętego Fabiana i świętego Sebastiana. Kościół z 1795 roku odbudowany, potem w 1710 roku huragan go zniszczył. Pierwszy kościół w 1433 roku tu już był, a w czasach reformacji XVI-XVII stolecie był to kościół wanielicki. Ciekawe wezwanie, prawda? Święty Fabian był biskupem Rzymu w III stuleciu, no i zginął jako męczennik. Święty Sebastian też w III stuleciu żył i był rzymskim męczennikiem albo w III stuleciu, albo na zaczątku
IV stulecia. Był wojokiem. Mój mianownik, jeśli można tak powiedzieć. Człowiek o tym samym mianie. Po polsku imiennik, po śląsku mianownik, można tak powiedzieć. No i co ja miał powiedzieć? Aha. Biskup Rzymu był primus inter pares. To było tak jak dzisiaj w kościołach prawosławnych. 5 wtedy było najważniejszych patriarchatów. Rzym, Konstantynopol, Antiochia, Aleksandryjo i Jerozolima. I biskup Rzymu był równy pomiędzy, pierwszy pomiędzy równymi, ja? Primus inter pares. Nikt nie mianował go wtedy papieżem. To je nie skorzy dopiero i nie skorzy w 1054 roku dopiero się rozpadło to Kościół zachodni, czyli właśnie rzymskokatolicki, katolicki ze stolicą w Rzymie, no i reszta tych patriarchatów jako kościoły wschodnie i te autokefalie do teraz mamy we kościołach wschodnich. Ciekawe te miano tego kościoła jest świętego Fabiana, świętego Sebastiana. Nie trafił Rzech jeszcze takiego miana na Zicherkaś. Są takie kościoły, no ale no, na Śląsku na Górnym Śląsku jedyny szajbnicie, jeśli znocie kościoły o takim mianie. Świętego Sebastiana chyba je w Opolu jakoś kaplica albo no, kościół. Słuchajcie, pogoda szpetno, zawiją się, bo niedawno Rzech był chory, nie chce zaś zachorować, a wam ino rzekna, co richtig piękno je ta wieś i to właśnie Szrajbna, to jedna ze piękniejszych wsi na Górnym Śląsku. Piero nie pada, ja nie mam paryzola, niczego. Huta Mycki, jeszcze ostatnio wieś i kończymy. Żużelo. Odkryto tu 2 osady z epoki kamienia i 2 osady z epoki żelaza. Roztomili, co tu jeszcze mamy? Park po Kerymłaża i dwór. No ciężko było to znaleźć, i nie ma nic opisane. Ino wiem, że na ulicy Krapkowskiej tam mamy jakieś zabudowania takie folwarczne, które są wykorzystywane do dzisiaj. Mamy park, no to będzie jakaś tukej. Nie ma tego dworu, ponoć będzie odbudowywany, to chyba będzie tukej. No, zatraciło to swój pierwotny charakter. Pałacyk z XIX stulecia jest tam nadbudowywane to modernymi sposobami i jest tu też jakaś mauzoleum familii Gedeke. Ponoć odbudowane na skraju parku, chyba coś Igwica. Zaraz obejrzymy, no ale naprawdę jest tu fest ciężko trafić. Jest tu taki mur. O. Mamy neogotycko kaplica z cegły. No ja. Dobra. Czyli to jest to wszystko. To jest to. Okej. I można wleźć? Nie. Nie, no to by było. Dobrze, no słuchajcie. O, no tu są jakieś. No jest tu gospodarstwo, nie? O, obejrzyjcie to wszystko. Dobre, będziemy się żegnać. Kto nie widział tajlika łońskiego tydnia ze Krapkowic, no jest on ciekawszy niż ten dzisiejszy, myślę. To niech się obejrzy. A my za tydzień powinniśmy się widzieć ze Południa Śląska. Byliśmy na zachodzie, trochę my tu realizowali, opuszczą zachód. Byliśmy na północy, trochę realizowaliśmy północny wschód, to już na razie nie. Na wschodzie ja też tyle razy my byli. Południe, no też my byli, no ale jeszcze nie byliśmy tam kaj bydymy. Mam wam zdradzić? No nie. Za tydzień czekajcie. Mam nadzieję, co za tydzień, a jak nie, to ewentualnie za 2. No, coraz bardziej ta pogoda się niefajno robi. No ale uspokoiło się, roztomili. To tak godą zachód Śląska tu, no zachód, no bo
no, bardziej zachód niż wschód, no ale to je szczodek Śląska. Jeżech dziwą na landkarta, to Krys Krapkowski je po szczotku. Serce Śląska. Ja nawet chyba kaś to było tutaj w tej gminie, nie wiem, w Walce jakoś. Ja, fajnie tu się realizowało, mam rod, te place, no ale śląskie tak bogaty, co nie możemy się skupiać ino tutaj na zachodzie. Jadymy na południe, tam je troszkę inszy mental, inksza kultura, inksza historia. Byćcie ze mną. To już naprawdę żegnamy się na dzisiaj. Pysk.